Le soleil cognait comme un amant jaloux sur la peau nue de Sarah. Quand un cri perçant déchira l'air salin de la plage, « Mon Dieu !» Non. Ses doigts fouillèrent frénétiquement le sable chaud, creusant un trou futile là où son portefeuille avait glissé, emportant avec lui non seulement ses papiers, mais l'unique photo froissée de sa sœur disparue. Dans ce vide abyssal, elle sentit son cœur se fissurer, un sanglot étouffé naissant au creux de sa gorge, tandis que les vagues, indifférentes, léchaient les empreintes de ses genoux écorchés. Et puis, comme un mirage surgit des dunes, une silhouette s'approcha, ombre gracile contre la lumière aveuglante, murmurant d'une voix rauque et chantante, « C'est à vous. » Ça. Parce que si c'est le cas, je crois qu'on a une histoire à raconter. Sarah releva la tête, les yeux piquants de sel et de larmes, et croisa un regard brun, profond comme les oliveraies andalouses, qui la cloua sur place. La femme qui se tenait là, un portefeuille usé serré dans sa main aux ongles courts et tachés de peinture, devait avoir une trentaine d'années, ses cheveux noirs, coupés en un carré irrégulier, dansait dans la brise marine, et sa peau olive luisait sous un chemisier ample aux manches retroussées, révélant des avant-bras musclés par des heures de pinceau et de toile. Emmeline, se présenta-t-elle avec un sourire en coin, accent français teinté d'un roulement des R qui trahissait des origines basques. Et toi? Tu as l'air d'avoir perdu plus qu'un bout de cuir. La plage de Cadaqués s'étendait comme un amphithéâtre païen, bordé de falaises abruptes où les pins parasols se penchaient pour espionner les secrets des baigneurs. C'était l'été 2025. Et Sarah, fuyant les rues grises de Paris après une rupture qui avait laissé son appartement vide comme un coquillage brisé, avait atterri ici, en Catalogne espagnole, cherchant dans le sel et le soleil un remède à l'absence. 28 ans. Graphiste freelance aux courbes généreuses et aux yeux verts hérités d'une mère irlandaise. Elle portait encore les stigmates d'un amour toxique, des cernes profonds, une valise trop légère, et ce portefeuille qui contenait non seulement son identité, mais un fragment d'âme, la photo de sa sœur aînée, emportée par une leucémie 3 ans plus tôt, lors d'un voyage qu'elles avaient rêvé de faire ensemble en Espagne. Emmeline, quant à elle, était une énigme vivante. 32 ans. Peintre nomade installée à Barcelone depuis 5 ans. Elle sillonnait les côtes catalanes pour capturer l'instant fugace où la mer embrasse le ciel. Fille d'un père pêcheur basque et d'une mère professeure de littérature à Toulouse, elle avait fui les conventions familiales pour une vie de couleurs et de vents contraires. Son corps athlétique, marqué par des tatouages discrets, une encre stylisée sur l'épaule, un verre de Lorca sur la clavicule trahissait une âme rebelle. Mais ses yeux, oh ses yeux, portaient une douceur qui désarmait. Elle avait trouvé le portefeuille enfoui sous une serviette abandonnée, intact, comme si la mère elle-même avait conspiré pour ce rendez-vous. Je m'appelle Sarah, balbutia-t-elle enfin, saisissant l'objet avec des mains tremblantes. Comment? Merci. Vraiment? Je ne sais pas quoi dire. Elles s'assirent sur le sable encore tiède, les vagues murmurant un acompte à leur conversation naissante. Emmeline sortit une cigarette roulée main, l'alluma d'un geste fluide, et offrit une bouffée à Sarah, qui déclina d'un rire nerveux. Dis-moi, qu'est-ce qui t'amène ici? À fouiller le sable comme une naufragée? Paris. J'imagine. Avec cet air de femme qui porte le poids du Louvre sur les épaules. Sarah hésita. Puis les mots jaillirent comme une digue rompue, la rupture avec Claire. Cette amante possessive qui l'avait étouffée pendant 2 ans, transformant l'amour en cage dorée, le deuil de sa sœur. Élise, qui avait emporté avec elle leur rêve de liberté lesbienne, loin des regards scrutateurs de leur petite ville normande. Emmeline écouta, hochant la tête.
ses doigts traçant des motifs invisibles dans le sable. La perte. C'est comme la mer, murmura-t-elle. Elle emporte. Mais elle rend parfois. Et toi? Sarah? Tu ressembles à une vague qui refuse de s'échouer. Ce soir-là. Autour d'une paella fumante dans une taverne aux murs blanchis à la chaux. Leurs rires se mêlèrent au cliquetis des verres de sangria. Et pour la première fois depuis des mois, Sarah sentit son cœur battre au rythme d'une marée montante. Les jours suivants s'étirèrent en un kaléidoscope de couleurs et de caresses volées. Emmeline emmena Sarah dans les ruelles tortueuses de Kadaké, village de pêcheurs où Dali avait jadis dansé avec Gala sous les étoiles. Elles grimpèrent jusqu'au cap de Creux, où les roches érodées par le vent formaient des sculptures lunaires. Et là, sur un promontoire battu par le Mistral, Emmeline déballa son chevalet. Regarde, dit-elle, peignant d'un geste fébrile la silhouette de Sarah contre l'horizon. Sa robe blanche capturant la lumière comme un voile de mariée fantôme. Sarah, émerveillée, posa sa main sur l'épaule d'Emmeline, sentant sous le tissu fin la chaleur d'une peau qui appelait la sienne. Leurs premiers baisers eurent le goût du sel et du citron vert. C'était lors d'une nuit de fête locale, la Festa Major, où les rues s'illuminaient de guirlandes et de danses sardanes. Ivre de vin rosé et de la proximité de cette femme aux lèvres pleines et au rire contagieux, Sarah se laissa emporter dans une alcôve ombragée. Emmeline l'embrassa d'abord doucement, comme on effleure une toile vierge, puis avec une urgence qui fit trembler les étoiles au-dessus d'elle. « Tu es une tempête ?» Sarah souffla-t-elle contre sa nuque, tandis que leurs corps s'entremêlaient, explorant les contours d'une passion naissante, libre et vorace. Dans la chambre d'hôte aux volets bleus, sous un plafond craquelé par le temps, elles s'aimèrent avec la ferveur des âmes affamées, leurs murmures en français se mêlant aux cris lointains des mouettes. Mais l'amour, en Espagne comme à Paris, n'est jamais sans ombre. Emmeline cachait un secret, un fil ténu tissé dans le passé qui menaçait de tout défaire. Elle avait fui Barcelone non seulement pour peindre, mais pour échapper à une ex-amante, Lucia, une galeriste possessive qui avait transformé leur idylle en un contrat d'affaires empoisonné. Lucia, avec ses connexions dans le monde de l'art, avait accusé Emmeline de plagiat sur une série de toiles inspirées de leur voyage commun, menaçant de ruiner sa carrière. Pire, elle avait volé des esquisses intimes, des nus d'Emmeline peints par une tierce personne, une trahison qui avait laissé des cicatrices invisibles. Emmeline n'en avait rien dit à Sarah, craignant que cette ombre ne ternisse la lumière nouvelle qu'elle partageait. Pourtant, les signes apparurent comme des nuages bas sur la Méditerranée. Un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse d'un restaurant perché au-dessus de la baie de port de la Selva, le téléphone d'Emmeline vibra insistamment. Sarah surprit un regard fuyant. Plus tard, murmuré en espagnol. « Qui sait ?» demanda-t-elle. Le cœur serré par un pressentiment. Emmeline haussa les épaules. Un sourire forcé aux lèvres, juste une amie de Barcelone. Rien d'important. Mais Sarah, avec son intuition aiguisée par des années de doutes amoureux, sentit le sol se dérober. Cette nuit-là, dans les draps froissés, leur étreinte fut plus désespérée que passionnée. Comme si Emmeline cherchait à effacer un fantôme par la chaleur de la chair. Leur idylle s'approfondit dans les silences complices et les promenades au clair de lune. Elles visitèrent Figueres, la ville de Dali, où le musée surréaliste les enveloppa dans un tourbillon d'heures molles et d'éléphants à pattes de cigogne. Sarah, fascinée, acheta un maniet en forme de cœur persistant, et l'offrit à Emmeline avec un baiser volé derrière une vitrine. « Pour que tu ne m'oublies pas quand je rentrerai à Paris, » plaisanta-t-elle, ignorant que ces mots planteraient la graine d'un doute. Emmeline.
Touché, serra le bijou contre sa poitrine. Mais ses yeux trahirent une peur sournoise, et si Sarah partait, emportant avec elle ce fragile équilibre? C'est alors que le conflit couva, lent comme une braise sous la cendre. Sarah, curieuse, fouilla un jour le sac d'Emmeline pendant qu'elle peignait en extérieur un geste impulsif, né de l'insécurité. Elle trouva une lettre froissée, cachetée d'un sceau rouge, une mise en demeure de Lucia, exigeant la restitution d'une toile volée, accompagnée d'une photo compromettant Emmeline, nue, enlacée à une autre femme, datée d'il y a 1 an. Le monde de Sarah s'effondra. Qui est-ce? Hurla-t-elle plus tard, brandissant la preuve lors d'un dîner tendu à la Casa Anita, taverne mythique de la région. Emmeline pâlit, ses mains tremblant autour de son verre de cava. C'est du passé? Sarah. Lucia. Elle me harcèle depuis des mois. Cette photo. C'est une arme. Mais la jalousie. Cette vipère aux crocs empoisonnés s'enroula autour du cœur de Sarah. Du passé? Et pourquoi tu ne m'as rien dit? Tu me prends pour quoi? Une distraction de plage? Les mots fusèrent. Acides. Tandis que les pêcheurs voisins levaient des yeux curieux. Emmeline tenta d'expliquer, Lucia n'était pas une simple ex, mais une tempête qui avait failli la détruire, l'accusant de trahison artistique pour masquer sa propre infidélité. Elle avait même engagé un privé pour suivre Emmeline jusqu'à Cadaqués, soupçonnant une liaison. Je voulais te protéger, implora-t-elle, les larmes coulant sur ses joues salées. Toi, avec ton deuil, tes blessures. Je ne voulais pas t'imposer les miennes. La nuit qui suivit fut un ouragan. Sarah s'enfuit vers la plage, le vent fouettant ses cheveux comme des lames. Assise sur les rochers, elle revit la photo de sa sœur dans le portefeuille sauvé, et murmura, Élise. Qu'est-ce que je fais? L'amour. C'est toujours ça des mensonges pour se protéger? Emmeline la rejoignit au lever du soleil, silhouette solitaire contre l'aube rose. Pars si tu veux, dit-elle d'une voix brisée. Mais sache que je t'aime. Sarah. Pas comme une vague passagère, mais comme la mer elle-même, profonde, éternelle. Même dans la tempête. Leur réconciliation fut fragile, tissée de promesses chuchotées et de caresses hésitantes. Elles décidèrent de confronter Lucia ensemble. Un voyage à Barcelone qui scella leur alliance. Dans la capitale catalane, sous les mosaïques de Gaudí qui scintillaient comme des rêves inachevés, elles affrontèrent la galeriste dans un café du quartier gothique. Lucia, quarantaine élégante aux cheveux roux flamboyants et au regard d'acier, ricana, Emmeline, toujours à jouer les victimes. Et toi, la petite Française, tu sais dans quoi tu mets les pieds? Mais Sarah, forte de son propre passé, riposta avec une dignité française, dans l'amour, pas dans vos jeux. Rendez-lui sa liberté, ou nous irons jusqu'au bout. La confrontation vira au drame quand Lucia révéla sa propre trahison. Elle avait fabriqué les accusations de plagiat pour reconquérir Emmeline, jalouse de sa liberté retrouvée. Pire. Elle avoua avoir subtilisé une esquisse intime d'Emmeline pour la vendre à un collectionneur douteux. Un acte de vengeance mesquine. Emmeline, blessée au vif, brisa un verre contre le mur. Son cri résonnant dans la ruelle étroite, « Tu m'as volé mon âme. » Lucia. Pourquoi? Pour ton égo vorace? Sarah, protégeant son amante, appela la police. Et dans le chaos des sirènes hurlantes, elles fuirent main dans la main, riant nerveusement sous la pluie soudaine de Barcelone. Pourtant,
La trahison la plus profonde n'était pas celle de Lucia, mais celle qui couvait en Emmeline. De retour à Cadaqués, lors d'une exposition improvisée de ses toiles sur la plage, Sarah découvrit la vérité, parmi les œuvres. Une peinture centrale, la naufragée retrouvée, représentait non seulement elle-même, mais incorporait des éléments subtils de la photo volée par Lucia des courbes familières. Un tatouage effacé mais reconnaissable. Emmeline avait, inconsciemment ou non, plagié son propre passé pour immortaliser leur amour. Un geste qui brouillait les lignes entre inspiration et appropriation. C'est toi que je peins, se défendit Emmeline, les yeux emplis de panique. Toi et moi. Fusionnés dans la couleur. Sarah sentit le monde basculer. Était-ce de l'amour? Ou une toile tissée de mensonges? Tu m'utilises comme muse pour effacer tes fantômes, accusa-t-elle. La voix chevrotante. La dispute éclata sur le promontoire du Cap de Creux, là où leur passion avait fleuri. Maintenant théâtre d'une tempête intérieure. Le vent hurlait. Les vagues se fracassaient en bas. Et Sarah, au bord du gouffre émotionnel, hurla, j'ai perdu mon portefeuille. Et toi? Tu m'as retrouvé mais pour me perdre à nouveau? Emmeline, dévastée, s'agenouilla dans le sable. Confessant tout, son utilisation de la photo n'était pas un vol, mais une catharsis. Un moyen de brûler le passé pour renaître avec Sarah. Je t'aime au-delà des couleurs, au-delà des trahisons. Pardonne-moi. Ou laisse-moi. Le silence s'étira, ponctué seulement par le cri des goélands. Sarah, le cœur déchiré entre fuite et fidélité, se rappela les mots de sa sœur, l'amour n'est pas parfait. Ma chérie, il est humain. Comme nous. Lentement. Elle tendit la main, aidant Emmeline à se relever. Nous recommençons. Sans ombre. Ensemble. Leur baiser, sous le soleil couchant, fut un serment, plus de secrets. Seulement la vérité nue. Comme des corps enlacés sur la toile du monde. Les semaines suivantes furent un renouveau. Sarah prolongea son séjour, transformant son visa touristique en une promesse de retour. Elles louèrent un petit atelier à Cadaqués, où Emmeline peignit une nouvelle série marée intime. Des toiles où Sarah n'était plus muse captive, mais co-créatrice, posant avec pinceau en main, leur rire se mêlant à l'odeur de la térébenthine. Un soir d'automne précoce, alors que les feuilles des vignes rougissaient sur les collines, Sarah confia à Emmeline la photo de sa sœur. Élise t'aurait aimé, murmura-t-elle. Elle disait que l'amour vrai est comme la mer, il guérit les plaies qu'il inflige. Leur histoire ne fut pas sans cicatrices. Lucia, poursuivie pour diffamation, disparut dans les méandres judiciaires. Mais son ombre plana un temps, ravivant les doutes. Pourtant, dans les moments de vulnérabilité, une crise de larmes pour Sarah, un cauchemar pour Emmeline. Elles apprirent la patience, cette vertu française si chère au cœur brisé. Elles voyageaient ensemble maintenant, de la Costa Brava aux calanques provençales, traçant une carte d'amour futur. Et un jour, sous un olivier centenaire près de Girona, Emmeline s'agenouilla non pour supplier, mais pour offrir un anneau d'argent martelé. Gravé d'un vers de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Sarah, les yeux brillants, accepta, scellant un pacte non de possession, mais de liberté partagée. Leur amour, né d'un portefeuille perdu sur une plage espagnole, devint légende murmurée dans les tavernes, celle de deux femmes qui, face à la trahison et au deuil, choisirent la marée montante. Ainsi s'achève notre conte. Non en apothéose hollywoodienne,
Mais en humanité douce amère, rappelle que l'amour, comme la Méditerranée, est vaste, imprévisible et infiniment généreux pour ceux qui osent plonger. L'hiver s'installa sur la Costa Brava comme un manteau de brume, adoucissant les contours acérés des falaises et invitant les amants à se blottir contre le froid. Sarah et Emmeline, désormais inséparables dans leur cocon d'atelier, affrontaient les premiers frimas avec une tendresse renouvelée. Les matins commençaient par des cafés serrés, bu sur le balcon face à une mer d'un gris perle, tandis que Sarah, revenue à ses croquis numériques sur son ordinateur portable, imaginait des campagnes publicitaires inspirées des courbes organiques des roches locales. Emmeline, elle, s'acharnait sur ses toiles, effaçant les fantômes passés à grands coups de bleu cobalt et d'ocre chaud. Pourtant, la paix était fragile, tissée de fils aussi fins que les toiles d'araignée qui constellaient les poutres du plafond. Sarah, hantée par les échos de sa vie parisienne, recevait des mails sporadiques de Claire, des messages larmoyants, signés « Ton éternel », qui ravivaient les braises de l'ancien feu. « Je regrette tout », écrivait l'ex. « Reviens. On peut réparer. » Sarah les supprimait d'un geste rageur. Mais le doute s'insinuait. Poison lent, et si cet amour catalan n'était qu'un interlude? Un mirage estival dissipé par le vent d'hiver? Emmeline le sentait. Cette distance naissante. Lors d'une promenade sur la plage déserte de Port de la Selva, où les galets roulaient sous leurs bottes comme des promesses brisées, elle osa « Parle-moi. Ma vague. Qu'est-ce qui te ronge ?» Sarah s'arrêta. Le regard perdu dans l'horizon où le ciel et la mer se confondaient en un non-dit. C'est clair. Elle me hante encore. Pas d'amour, mais de peur. Peur de revivre ça avec toi. Emmeline l'attira contre elle. Son manteau de laine enveloppant leurs deux corps en un rempart contre le froid. L'amour n'est pas une répétition. Sarah. C'est une improvisation. Comme un jazz basque sous la lune. Laisse-moi te jouer une nouvelle mélodie. Cette nuit-là, elles firent l'amour avec une lenteur délibérée, explorant non seulement les corps, mais les âmes. Emmeline traça du bout des doigts les cicatrices invisibles de Sarah, les bleus émotionnels laissés par Claire, les creux du deuil d'Élise murmurant des poèmes de Baudelaire adaptés à leur réalité. Viens sur la mer, mon âme, et laisse-toi bercer par les vagues de mes baisers. Sarah, livrée à cette tendresse infinie, pleura de soulagement, ses larmes se mêlant à la sueur de leurs peaux unies. Au petit matin, enlacées dans les draps imprégnés d'iode et de lavande, elles jurèrent fidélité non par serment formel, mais par un rituel intime. Chacune grava un mot sur l'avant-bras de l'autre avec un feutre indélébile. Confiance, pour Emmeline. Liberté, pour Sarah. Mais le destin, ce farceur aux accents méditerranéens, avait d'autres plans. Une lettre arriva d'un notaire de Toulouse. La mère d'Emmeline, gravement malade, réclamait sa présence. Cancer, lut Emmeline à voix haute, sa voix se brisant comme une vague sur les récifs. Sarah, le cœur serré, insista pour l'accompagner. Le voyage vers le sud de la France fut un calvaire de trains brinque-ballants et de silences lourds, ponctué de regards complices qui défiaient l'angoisse. À Toulouse, la maison familiale, une bâtisse rose aux volets verts nichée dans le quartier Saint-Cyprien, exhalait l'odeur de confit de canard et de regrets non dits. La mère d'Emmeline, une femme frêle aux cheveux grisonnants et aux yeux perçants qui rappelaient ceux de sa fille, les accueillit avec une dignité stoïque. Ma petite Emmeline. Et qui est cette beauté aux yeux d'émeraude, demanda-t-elle d'une voix chevrotante. Un sourire malicieux aux lèvres. Sarah rougit, présentant sa main avec une courtoisie française impeccable.
Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions, veillée au chevet où la mère racontait des anecdotes d'enfance, Emmeline escaladant les vignes pour voler des raisins, rêvant déjà de couleurs au-delà des grappes pourpres. Mais sous la surface, des tensions affleuraient. Le père, veuf taciturne, jetait des regards obliques à Sarah, murmurant des doutes sur ces amours modernes qui ne durent pas. Le climax familial survint lors d'un dîner tendu, où le vin coula trop librement. Tu as fui. Emmeline lança le père, son accent gascon roulant comme un tonnerre. Fuis pour tes toiles l'été. Fantaisie. Et maintenant, avec cette fille, tu ramènes le scandale à la maison? Emmeline se leva d'un bond. Son visage cramoisi. Scandale? C'est l'amour. Père. L'amour que tu as nié pour mère pendant des années? Par fierté mal placée? Sarah, témoin muette, sentit les murs se refermer. Écho de sa propre famille conservatrice qui avait renié Élise pour son orientation. Elle intervint doucement. Monsieur? L'amour n'est pas un scandale, c'est un phare dans la nuit. Et Emmeline est votre lumière? Pas votre ombre. La mère, depuis son lit, appela sa fille. Dans la chambre imprégnée d'odeurs d'antiseptique, elle confia un secret. J'ai su pour tes amours, ma chérie, dès le début. Et j'ai envié ta bravoure. Aime-la, cette Sarah, comme je n'ai pas osé aimer pleinement. Ces mots, prononcés dans un souffle, brisèrent Emmeline, qui sanglota contre l'épaule de sa mère, Sarah veillant en silence, main dans la main. La réconciliation familiale fut laborieuse, mais authentique. Le père, ému par la vulnérabilité de sa femme, offrit une accolade bourrue à Sarah le jour du départ, marmonnant, prends soin d'elle. De retour en Catalogne, renforcés par cette épreuve, leur lien se teinta d'une maturité nouvelle. Sarah, inspirée, lança un projet graphique, une série d'illustrations numériques sur des couples lesbiens dans l'histoire de l'art. De Sappho à Gertrude Stein, avec Emmeline comme muse consentante. Elles exposèrent ensemble à Girona, dans une galerie aux arches gothiques, où les toiles d'Emmeline dialoguaient avec les pixels de Sarah. La critique fut dithyrambique, un duo franco-catalan qui réinvente l'amour comme une symphonie visuelle, titra un journal local. Pourtant, l'hiver apporta son lot de tempêtes intimes. Une nuit de tramontane hurlante, Sarah confessa un secret enfoui, lors de sa rupture avec Claire. Elle avait découvert une grossesse ectopique, un rêve d'enfant avorté par la fatalité médicale, qui l'avait laissée stérile. Je ne pourrai jamais te donner une famille, Emmeline, murmura-t-elle, la voix étouffée par les couvertures. Emmeline, au lieu de fuir, l'étreignit plus fort. La famille, ce n'est pas du sang, c'est du cœur. Et le nôtre bat à l'unisson. Elles parlèrent des heures, envisageant l'adoption, les ventres d'emprunt, ou simplement une vie à deux, ornée de chats errants et de toiles inachevées. Le printemps revint, fleuri de mimosas et de promesses. Lors d'une escapade à Rose, elles renouvelèrent leurs vœux informels sur la plage où tout avait commencé, celle de Cadaqués, sanctuaire de leur rencontre. Sarah enterra symboliquement son ancien portefeuille sous le sable, marquant la fin d'un chapitre. Emmeline, en retour, offrit une toile vierge, pour qu'on la peigne ensemble, jour après jour. Mais l'ombre de la trahison plana une dernière fois. Lucia, libérée des charges mineures, envoya une enveloppe anonyme, des photos volées d'elles deux, intimes, menaçant la diffusion si Emmeline ne cédait pas une toile en compensation. Le cœur d'Emmeline se serra, mais cette fois,
Elle choisit la transparence. On affronte ça ensemble, déclara-t-elle à Sarah, qui hocha la tête. Farouche. Elles contactèrent un avocat, transformant la menace en contre-attaque, une plainte pour harcèlement, soutenue par des témoignages d'autres artistes victimes de Lucia. Le dénouement fut cathartique. Lors d'une audience à Barcelone, sous les plafonds voûtés du palais de justice, Lucia craqua, avouant ses manipulations dans un flot de larmes. J'étais jalouse. Emmeline. De ta liberté. De ton talent. Le juge, une femme aux lunettes sévères, prononça une injonction, restitution des œuvres, dommages et intérêts. Dehors, sous un ciel d'azur, Sarah et Emmeline s'embrassèrent avec une joie victorieuse, le monde s'ouvrant comme une huître. Leur amour, affiné par les épreuves, devint un témoignage vivant. Sarah rentra à Paris pour affaires, mais avec un billet retour en poche, Emmeline exposa à la capitale. Leur monde se fondant en un hybride franco-espagnol. Et dans les nuits parisiennes ou catalanes, elles se racontaient des histoires, celles du portefeuille perdu, bien sûr, mais surtout celle d'un et infini, où la trahison cède à la rédemption, et l'humain triomphe de la tourmente. L'été 2026 pointa son nez ardent, ramenant Sarah et Emmeline sur les routes poussières de la Catalogne intérieure, loin des côtes bondées. Elles avaient décidé d'un voyage rituel, un pèlerinage vers les villages perchés du priorat, où les vignobles s'accrochaient aux pentes escarpées comme des amants obstinés. La voiture d'Emmeline, une vieille Citroën cabossée aux sièges usés, ronronnait sous le soleil zénithal, radiodiffusant du flamenco mêlé à des chansons de Piaf, un cocktail sonore qui faisait vibrer leurs âmes. Sarah, cheveux noués en un chignon lâche, lunettes de soleil masquant ses yeux verts pétillants, lisait à voix haute un guide touristique, Pobolda, berceau des vins noirs comme l'encre. Emmeline, une main sur le volant, l'autre effleurant la cuisse de Sarah, riait, et nous, berceau d'un vin plus capiteux encore, celui de nos nuits. Leur complicité, affinée par l'hiver, s'exprimait en ces taquineries légères, en ces silences où les regards suffisaient à combler les vides. Mais sous cette idylle, des fissures subtiles apparurent. Sarah, promue à un poste fixe dans une agence parisienne, sentait le tiraillement du retour. Et si on s'installe à mi-chemin? Toulouse? Peut-être? Emmeline, liée à ces galeries barcelonaises, hésitait, son indépendance farouche heurtant le désir d'ancrage. La mer m'appelle. Sarah. Et toi? Les lumières de la ville. Ces discussions, d'abord murmurées autour de verres de priorat corsés, virèrent à des murmures tendus lors d'une halte à Surana, village médiéval accroché à une falaise vertigineuse. Là, sur une terrasse surplombant un lac turquoise, le conflit éclata. Un mail de l'agence de Sarah proposait une promotion alléchante, mais à Paris, exclusivement. C'est notre chance, plaida-t-elle, excitée. Emmeline, verre en main, fixa l'horizon. Notre? Ou la tienne? Je ne suis pas prête à troquer mes pinceaux pour un appartement haussmannien où je serai l'invité. Les mots blessèrent. Évoquant les peurs enfouies, Sarah craignait l'abandon. Emmeline la perte d'identité. Tu me vois comme un frein. C'est ça, lança Sarah, larmes aux yeux. Emmeline, blessée, répliqua, et toi? Comme un trophée à exhiber dans ton monde bobo? La nuit tomba lourde sur leur chambre d'hôte, aux murs de pierre fraîche. Elles dormirent dos à dos, le lit devenant un océan de non-dits. Au matin,
Emmeline partit seule escalader la falaise, une ascension rituelle pour évacuer la rage, laissant Sarah au village, errant dans les ruelles étroites, touchant les portes en bois patinées comme pour ancrer ses doutes. Elle appela sa meilleure amie à Paris. Voix tremblante, je l'aime. Mais. Et si on se perd? L'amie, sage, répondit, l'amour n'est pas une possession. Sarah. C'est un dialogue. Comme dans un roman de Colette. Emmeline revint. Essoufflée. Cheveux en bataille. Portant un bouquet de thym sauvage. Pardon, dit-elle simplement. S'agenouillant devant Sarah sur la place du village. J'ai peur. Moi aussi. Peur que tu m'étouffes sans le vouloir? Comme Lucia l'a fait. Sarah, émue, l'aida à se relever. Leurs fronts se touchant, et moi? Que tu me laisses comme Claire. Mais on est plus forte? Maintenant. Elle scellèrent la paix par un baiser public. Indifférente au regard curieux des villageois, un acte de défi lesbien. Fleur bleue dans le soleil catalan. Le voyage se poursuivit. Transformé en exploration mutuelle. À Porra, elles visitèrent une cave familiale, où un vigneron buriné leur fit déguster un grenache ancestral. Ivre de tanin et de tendresse, Emmeline improvisa une danse, sarabande endiablée sous les voûtes voûtées, entraînant Sarah dans un tourbillon de jupes volantes et de rires libérateurs. Plus tard, dans une oliveraie au crépuscule, elles firent l'amour sur une couverture piquante, le sol durci par la sécheresse contrastant avec la douceur de leur corps. Tu es mon terroir, murmura Emmeline, traçant des cercles sur le ventre de Sarah. Racine et ciel, tout à la fois. De retour à Cadaqués, une opportunité surgit comme un rayon perçant les nuages, une galerie hybride à Perpignan. Ville frontière franco-espagnole. Chercher un duo d'artistes pour une résidence. Mi-chemin, s'exclama Sarah. Et Emmeline accepta, voyant dans ce compromis un pont entre leurs mondes. Elles emballèrent leur vie toile. Ordinateurs. Chats errants adoptés et migrèrent vers cette nouvelle terre promise, où le catalan se mêlait au français en un patois amoureux. Perpignan, avec ses remparts castillans et ses marchés aux épices, devint leur havre. L'atelier, un loft aux baies vitrées donnant sur la taie, bourdonnait d'activité. Sarah concevait des visuels interactifs inspirés des mythologies occitanes. Emmeline peignait des fresques murales où des figures féminines entrelacées défiaient les conventions. Leur première exposition, Frontières intimes, attira une foule éclectique, intellectuels parisiens, artistes catalans, couples curieux. Une critique du Figaro les acclama, un hymne lesbien à la fluidité des identités, où l'Espagne et la France s'embrassent comme deux amantes. Pourtant, le bonheur n'effaça pas les ombres. La mère d'Emmeline s'éteignit paisiblement au printemps, laissant un vide que Sarah combla par une présence muette, cuisinant des plats toulousains pour apaiser le deuil. Lors des funérailles, sous un ciel de plomb, Emmeline prononça l'éloge, maman m'a appris que l'amour est un feu qu'on entretient, pas un brasier qu'on craint. Sarah, à ses côtés, serra sa main, sentant les anneaux d'argent se cogner comme un pouls commun. L'été apporta un nouveau conflit. Plus intime, le désir d'enfant refit surface. Sarah, lors d'une visite médicale de routine, confirma son infertilité définitive. Un verdict qui rouvrit la plaie. On pourrait adopter, proposa Emmeline. Mais Sarah, terrassée, s'enferma dans une spirale de doute. Et si je ne suis pas assez? Si notre amour suffit pas? Emmeline, patiente, organisa une retraite dans les bars de Naréal, désert aride en Navarre, où les paysages lunaires invitaient à la contemplation.
Là, sous un ciel étoilé impitoyable, elles campèrent près d'un mirage salin. Autour d'un feu de camp crépitant, Sarah se livra. Élise voulait des enfants, des neveux pour rire avec. Et moi, je lui ai promis. Emmeline, les yeux reflétant les flammes, confia son propre regret, j'ai avorté. Jeune. Par peur. Et ça me hante. Leur vulnérabilité fusionna en une étreinte salvatrice. Le désert témoin de leurs pleurs et de leurs rires. On créera une famille autrement, décida Sarah. Par l'art. Par les autres orphelins de cœur qu'on recueillera. Rentrée à Perpignan, elles lancèrent un atelier communautaire pour jeunes artistes LGBTQ+ en marge, offrant un espace de création gratuit. Des ados timides, des exilés catalans, affluèrent, transformant leur amour en legs collectif. Une petite, Mia, 16 ans aux cheveux teints en bleu, devint leur fille spirituelle, peignant ses premiers nus avec Emmeline, dessinant des logos avec Sarah. Le climax inattendu survint lors d'une tempête d'automne. Lucia, réapparue sous couvert de « réconciliation », proposa une collaboration forcée, une expo commune pour clore le chapitre. Emmeline, tentée par la visibilité, accepta sans consulter Sarah, ravivant la trahison passée. Pourquoi, hurla Sarah dans leur loft. Portraits inachevés jonchant le sol. Pour l'argent? Pour ton ego? Emmeline, acculée, avoua, pour la paix. Mais j'ai eu tort de décider seule. La dispute culmina en une nuit blanche, où Sarah fit ses valises. Direction la gare. Emmeline, désespérée, la rattrapa sur le quai désert. Pluie battante, ne pars pas. C'est toi ma vraie œuvre. Pas ces toiles éphémères. Sarah, trempée, hésita. Puis lâcha son sac, alors. Apprends à partager les pinceaux de la vie. Leur réconciliation fut pluvieuse, passionnée. Sous les arcades de la gare. Un baiser qui scella un pacte, thérapie de couple. Communication radicale. L'hiver les trouva solides, tissant des rêves communs. Lors d'un Noël occitan, entouré de la famille élargie, le père d'Emmeline adouci, des cousines curieuses, elles annoncèrent leur engagement formel. Un pax franco-espagnol. La cérémonie. Simple. Sur une plage de Collioure sous la neige rare, fut un hymne à l'humain, vœu échangé face à la mer. Bagues glissées sur des doigts gelés. Rire fusant malgré le froid. Leur histoire, désormais légende murmurée dans les cercles artistiques, inspirait, un podcast sur leur amour transfrontalier fit le buzz. Un livre de Sarah sur le deuil lesbien en gestation. Et dans les silences de leur nuit, elle se rappelait, le portefeuille perdu n'était que le début d'un « et » sans fin, où la trahison forge la tendresse, et l'amour, humain jusqu'à la moelle, triomphe en douceur. Le printemps 2027 éclosit en une explosion de couleurs. Comme si la nature elle-même conspirait pour célébrer leur union. Perpignan, ville de passage et de passage secret, vibrait d'une énergie nouvelle pour Sarah et Emmeline. Leur loft atelier, désormais un labyrinthe de toiles tendues et d'écrans clignotants, accueillait des ateliers hebdomadaires où les jeunes de la communauté LGBTQ+ affluaient comme des papillons vers la lumière. Mia, leur fille adoptive spirituelle, avait fleuri en une adolescente confiante, ses graffitis urbains ornant les murs de la ville d'arc-en-ciel discret. Sarah, rayonnante dans une robe fleurie inspirée des motifs catalans, gérait désormais une branche freelance de son agence. Fusionnant art et publicité en campagne engagée, des pubs pour des marques éco-responsables mettant en scène des couples divers.
Emmeline. Ses cheveux grisonnants aux tempes comme des touches d'argent sur une toile avait été nominée pour un prix Occitan d'art contemporain. Sa série Marée intime 2 explorant les thèmes de la résilience queer. Leur vie. Un équilibre précaire entre passion et pragmatisme était ponctué de escapades, week-ends à 7 pour humer l'étang et les huîtres, ou randonner dans les corbières pour cueillir des herbes sauvages. Mais l'harmonie porte en elle les germes du drame. Une offre irrésistible arriva pour Sarah, un poste de directrice artistique à New York, cité des possibles infinis, avec un salaire à 6 chiffres et une visibilité mondiale. C'est le rêve, confia-t-elle à Emmeline lors d'un dîner aux chandelles sur leur balcon. Laté murmurant en contrebas. Emmeline. Fourchette suspendue. Sentit un froid l'envahir. New York? À des milliers de kilomètres? La discussion glissa vers le conflit inévitable, l'ambition contre l'ancrage. L'appel du large contre le nid tissé. Les jours suivants furent un lent naufrage. Emmeline. Repliée sur ses pinceaux. Peignit avec une fureur contenue. Des toiles sombres où des figures féminines s'éloignaient sur des mers tumultueuses. Sarah. Insomniaque. Arpentait les quais au lever du soleil. Le cœur déchiré entre loyauté et aspiration. Je ne veux pas te perdre, avoua-t-elle une nuit. Lovée contre Emmeline. Mais si je refuse, je m'éteindrai. Emmeline. Voix rauque d'émotion. Répondit, et si tu pars? Qui peindra nos matins? Le point de non-retour survint lors d'une visite à Cadaqués. Retour aux sources. Sur la plage originelle, où le sable gardait encore l'empreinte fantôme de leur rencontre, Sarah annonça sa décision, j'y vais. 6 mois. Pas plus. Puis on réévalue. Emmeline. Face à la mer. Sentit la trahison non pas un mensonge, mais un abandon déguisé. 6 mois. Comme Claire et ses pauses? Tu me laisses pour briller? Et moi? Je reste dans l'ombre? Les cris attirèrent les mouettes. Et Sarah? Blessée. Riposta, c'est pour nous. Pour financer nos rêves. Nos ateliers. Mais les mots sonnaient faux. Écho d'égoïsme passé. La rupture fut un séisme. Emmeline. Dans un geste impulsif, déchira une toile inachevée, leur portrait enlacé. Les lambeaux flottant comme des drapeaux de reddition. Sarah, en larmes, fit sa valise ce soir-là. Train de nuit pour Paris, puis l'avion pour JFK. Appelle-moi, murmura-t-elle au seuil. Mais Emmeline, silhouette brisée dans la porte, se contenta d'un hochement muet. New York engloutit Sarah comme un tourbillon de béton et de néon. Manhattan, avec ses galeries effervescentes et ses soirées networking, la propulsa au sommet, campagne virale, couverture de magazines, un appartement haussmannien revisité en loft industriel. Mais dans les nuits solitaires, face à la skyline clignotante, elle revoyait les yeux bruns d'Emmeline, et le silence radio pesait comme un exil. Des semaines passèrent sans nouvelles, puis un mail laconique, félicitations. Peins bien. Sarah. Rongée. Tenta des appels, mais la messagerie vocale d'Emmeline répondait invariablement, laissez un message après le bip. À Perpignan, Emmeline sombra dans une spirale créative destructrice. Ses toiles devinrent des cris, abysses noirs, vagues dévorantes, figures solitaires aux contours flous. Mia, inquiète, alerta le père d'Emmeline, qui débarqua avec des caisses de vin et des conseils bourrus. La vie. C'est pas une toile, c'est une vigne qu'on taille pour qu'elle repousse. Mais Emmeline, murée dans la douleur, ignora les visites,
Jusqu'à ce qu'une exposition solo à Barcelone éclat brisé la confronte à son propre chaos. Parmi les critiques, une phrase la transperça, l'absence d'une muse rend l'œuvre poignante, mais incomplète. Le climax arriva par un coup de théâtre providentiel. Lors du vernissage, Lucia réapparut non en ennemie, mais en ombre repentante. Un verre à la main, j'ai vu tes toiles. C'est elle, n'est-ce pas? Celle que tu as perdue. Emmeline. Ivre de rage et de cava, la gifla. Scène qui fit scandale dans les colonnes People. Mais dans la cohue, un visage familier émergea, Sarah. Débarqué incognito. Billet annulé à l'aéroport de JFK après un appel désespéré à Mia. Je suis là, dit-elle simplement. Traversant la foule pour enlacer Emmeline. Indifférente au flash. Leur confrontation privée, dans une arrière-salle aux murs nus, fut un ouragan d'émotions. Pourquoi? Demanda Emmeline. Voix chevrotante. Sarah, les joues striées de larmes, confessa, New York était vide sans toi. Brillant, mais froid. J'ai refusé le poste. Pour nous. Emmeline. Incrédule. Fouilla son regard, et la trahison? Ton départ. Sarah. À genoux. Murmura, c'était ma peur qui parlait. Pas mon cœur. Pardonne-moi. Comme je t'ai pardonné tes ombres. Leur baiser, salé de pleurs et de cava, fut une résurrection, corps pressé. Âme fusionnée. Le monde extérieur s'effaçant. Le retour à Perpignan fut un phénix renaissant. Sarah transforma son expérience new-yorkaise en atout, partenariat transatlantique pour l'atelier, finançant des bourses pour jeunes artistes. Emmeline. Guérie. Peignit une ultime toile, retour à la marée, où deux silhouettes s'enlaçaient sur une plage au lever du soleil. Couleurs vives symbolisant la rédemption. L'œuvre devint icône. Vendue aux enchères pour financer une maison d'accueil LGBTQ+ en Catalogne. Le dénouement, humaniste jusqu'à la moelle, se déroula lors d'un été doux, sur la plage de Cadaqués. Autour d'un pique-nique improvisé paella froide. Vin rosé. La photo d'Élise jointe à celle de la mère d'Emmeline. Elles invitèrent famille et amis, le père basque. Mia rayonnante. Des cousines occitanes. Sarah, un micro à la main, raconta leur odyssée, j'ai perdu un portefeuille. Et j'ai gagné un monde. Avec Emmeline, j'ai appris que l'amour n'est pas linéaire, c'est une vague, elle recule pour mieux revenir. Emmeline, émue, ajouta, et dans cette vague, il y a de la trahison, du deuil, de la joie brute. Mais au bout, l'humain, imparfait, généreux, éternel. Elles échangèrent des vœux renouvelés. Non sous un autel, mais sous les pins parasols, avec la mer pour témoin. Mia, symboliquement, enterra un coquillage gravé éternel, marquant la fin d'un cycle. Des années plus tard, leur histoire inspira un film indépendant, tourné sur la Costa Brava, avec des actrices françaises et espagnoles incarnant leur passion. Sarah et Emmeline, vieilles amantes aux tempes argentées, assistèrent à la première à Perpignan, main dans la main, riant des libertés scénaristiques. C'est beau, murmura Sarah. Mais pas autant que nous. Ainsi, dans l'esprit de la France profonde, celle de Proust et de Beauvoir, leur amour s'acheva non en apothéose tragique, mais en harmonie biographique, une vie tissée de fils rompus et recousus, où la perte d'un portefeuille sur une plage devint le fil d'Ariane d'une existence pleinement humaine.
Romantique jusqu'au dernier souffle.